Sutra nastavljamo. Ne važi. Hajde, hoćeš sjest? Nama. Znači, sutra je harmonika, Ivo. Eto, Rođaš ti kolijen, morel. to je otrov. Otrov nećeš. A šta hoćeš? Sok, Hoćeš rakiju? Ne pije. koji nije kasiran. Koji nije gaziran. Eto nama. Imao li kakav sok koji nije gaziran? Limunada. Imam limuna. Ajde limunada. Rođa, more limunada je. More. More, pa ja. Ivo, Za zimu sad. gdje ti poželim nama jednu sretnu novu godinu ovako? Znate novo. Ovako svima zvančno. Znate novo svima. A svima oni što su uvijaci, što nisu uvijaci, što daleko i sve to. Hoćemo mi ovo staviti na televiziju. Znate nova konja svima koji nisu uvijaci, koji su uvijaci. Eto. I šta će im poželiti? I zdravlje, sreće. Ono šta? Zdravlje i veselja. I? Da zapevaju. I još šta? Ovo je mi Ništa desno više. ljudi. To, gdje mi sad reci kako ste ti ženiti? Pošu ove godine ili u sljedećoj? Ne znam. Ako Bog da nikad, jel, šta će mi Ne znam. Ne znam. Vaš. Što ide, ne znam.